À quoi bon semer des miettes blanches derrière soi, comme un petit pousset, pour retrouver sa route, puisque des oiseaux les mangeront. Sois plus sage au moi-même, et apprends à aimer ton incertitude et ta détresse. Marin de la mer nue, marin ivre de la mer périlleuse, aux routes sans souvenir, aux dures bises salines. Sois donc sage, puisque des oiseaux, avides, mangeraient quand même tes miettes blanches. Et maintenant, tu peux bâtir, au style de ta fantaisie, des fluides châteaux de cartes, poète. Le petit jour poreux, qui efflue, réhabite nos vitreuses pensées. On s'entoge encore une fois du faux habit de soi-même. On replâtre le masque d'hier à ce visage trop frileux de sa nudité. On reprend sa vie, pliée, sur un fauteuil, au pied du lit, comme un vêtement qu'on soigne. On inventorie la risqueuse, monnaie des paroles qu'il faudra dire, la trouble marchandise des gestes qu'il faudra faire pour demeurer la dupe de son signalement. Et chacun trouve naturel de n'être pas devenu un autre. Par quel consentement demeure-t-il ici? Sa ceinture, un cheveu, ses chants et son regard? La trace de son pas aussitôt effacée, et jusqu'aux fins oiseaux que devenaient ses gestes. Les voyez-vous là-haut, amis émerveillés? Tout ce qui l'égarait retombait dans le ciel. Des cygnes sont venus visiter son sommeil. Il ne résiste plus aux spacieux abîmes que ses pas transparents survolaient d'un seul fil. Ô mort, c'est toi qui trembles en lui baisant la joue. Il a connu le vin des hommes, les douces lisières du temps et la tiédeur des femmes, au goût de vent et d'océan. Il cueille pour son Dieu le méditant bouquet de ses fidélités et respire déjà l'odeur du haut séjour. De célestes filets pêche son cœur, mystère avant d'errer dans tes ombreuses drèves, ce cœur s'incline encore pour un dernier amour. Il vit, léger comme l'écho, il vit, mais son pied suave ne laisse plus aucune empreinte sur le gravier de nos jardins. Piéton piétinant, de jambes et de songes, vivant, revenant, mordant à l'éponge. Une carpe, un chêne, ça dure longtemps, mais un peu d'haleine, mais un sentiment. Matin, venu sans, pour boire à la fête, et soir, parti, sans, tambour ni trompette. Si fin de museau, si long d'encolure, le regard, la peau et la chevelure, lavé de jouvence, étonné de bleu, fourbu d'espérance. Demain touchant Dieu, soleil salué et les mers autour, ô jeune d'année, brûlé pour toujours. Dans le sacré sublime, acharné brasier d'amour, dans le sacré rageur, absurde bleu de bleu, dans le sacré tenaillant, sourire de l'archange, dans le sacré dormeur, enragé du bête silence, dans le sacré fourbi, noir brûlant de la pensée, dans le sacré dansant, jubilant du vin des vignes, dans le sacré tonnerre, d'amour désespoir de tout, dans le sacré juron, profanateur du sacré, dans le sacré poumon, poumon de la poésie. Norge, moi, oh, j'ai vécu dans le sacré. Ne laissez pas croasser vos idées, des idées qui croassent finissent par becqueter. Elles iraient becqueter jusqu'à l'os vos bestiaux, vos songes, vos sourires. Et puis, c'est votre cœur qui serait dévoré. Non, non pour les idées, pas de croassement, et rien que des cantiques.
Elle tombe, elle tombe. Elle ne sait pas marcher. Vite, une béquille, Léo. Sauve ton âme qui va se casser. Elle coule, elle coule. Elle ne sait pas nager. Vite, une bouée, Léo. Sauve ton âme qui va se noyer. Fermez vos gueules, tas de rigolos. Pas peur du vide, pas peur de l'eau. Elle vole, elle vole, elle sait voler. Mon âme, elle vole comme les tourneaux, jusqu'au fond du ciel étonné. Un coup de bêche, et je vois ramper ce fondateur d'empire. Il y a déjà de l'homme en toi, brave petit lombric de toujours. Tu n'as pas encore Dieu, et tu n'es guère large d'épaule, mais j'en connais. Petit rampant, j'en connais qui ont commencé comme toi, et qui volent maintenant de fleur en fleur. Ils se sont débattus follement avant de gagner cette forme aérienne. Et voici que, narguant toute espérance, après cette reptation dégoûtante, après cette gésine macabre, ils portent des robes couleur de songe, et leurs ailes font envie aux fleurs et aux siècles. Ils ne s'appuient que sur l'espace pour s'enivrer de lait suave. Et parmi les rayons, ils dansent leur vie amoureuse comme savent le faire l'aurore et les pollens. Toi, jeune ami, on dirait que tu as encore quelque chose de plus. Je sens que tu es fait pour dépasser ce destin parfumé. Tu es vraiment tout vulnérable et tout humide, tout sensible et tout flasque, ainsi que le petit de l'homme. Tu trembles, tu te tortilles sur un monde épineux. Ô les cœurs, tu as les mêmes convulsions que moi. Tandis que le poussin stupide est tout de suite aguerri à son fumier et se tient droit et gracieux sur la bouse, avec l'impertinence de l'idiot, toi, tu n'as même pas de regard, et comme le nourrisson, tu es mal dans ta peau, tu grimaces. Mais patience, affreux petit drôle à la tête visqueuse, ton sang charrie l'esprit d'aventure et tu es un garçon d'avenir. Nous deux, mon cher lombric, nous avons perdu la vieille magie d'innocence. Nous nous débattons. Plus moyen de marcher candidement dans notre galaxie. Nous savons qu'il n'y a rien à savoir, et nous avons rage de savoir. Mais dors encore, mon petit baisson glabre, prends des forces. Dors 600 000 ans sur ton côté droit, puis 600 000 ans sur ton côté gauche. Tu vas devenir quelqu'un. Pauvre mignon, tu n'as pas encore reçu de moustache comme le tigre. Tu en auras, va. Quand on tord si bien sa vie, on finit par avoir des crocs, de l'ossature, du venin et des griffes. Quoi tu voudrais de l'œil et de l'oreille aussi? Pourquoi faire? Pour voir, pour écouter? J'avais bien dit qu'il y avait de l'homme en toi, brave petit lombric de toujours. Prends garde, tu vas faire comme moi. Tu finiras par te promener avec un chapeau de plomb sur chaque oreille. Tu les appelleras mémoire et conscience, et ils te seront de plus en plus lourds à porter. En plein front, te poussera cette grosse étoile malade que tu ne pourras jamais arracher. Tu les auras, tes galops d'Attila, et tes cliquetis césariens, tes xénophons mangeurs de figues, et tes Victor Hugo écrasés de bagages. Nigo joli, tu les auras, tes musées, tes pontifes, tes fusées et tes syphilis. Tu les auras, tes ponts et chaussées, tes algèbres vénéneuses. Tu entreras victorieusement dans les villes, à cheval sur des vérités obèses. Hardi, tu veux tes catastrophes de chemin de fer, tu es impatient de posséder tes messes noires, tes chirurgies esthétiques, tes grands aèdes et leurs eczémas de génie. Les voilà. Au fond, tu es un tendre, toi aussi. Tu inventeras les cristalleries de l'amour et tu sauras même les briser à coups de marteau. Et tu prospéreras parmi tes clapiers de logique. Mais tu auras beau dresser des Carnac et des Delphes, des Chartres, des Babels. Tu auras beau tourner dans les planètes. Tes mains commenceront malgré toi à bâtir cet horrible monument de carton livide et qui s'appellera Pourquoi. Tu l'élèveras plus haut que tes gratte-ciel et tes cathédrales. Tu verras son ombre couvrir les patries d'une suie blanche et collante et tu l'adoreras comme un dieu et tu en feras ton frisson préféré. Je te connais, va. Tu es comme moi. Il te faut tout et ce pourquoi de tout. Regarde mon long ouvrage, haut dans les siècles qui floconnent, car nul n'a travaillé autant que moi. Ça commence par des hissements de roches, et ça finit par un drôle de champignon enragé. Toute mon antique machinerie
se tient fabuleusement debout avec l'immense collier de crime et de musique, qui l'entoure d'une espèce de nuée de mouches. Tu l'auras ton Iseva, mon petit Tristan. Eh bien non, toute cette besogne-là a déjà été faite une fois. On a vu ce que ça donnait. Sacré tonnerre. Et tu ne sauras jamais inventer la même chose que moi pour t'en tirer. Un sourire, cet incroyable sourire qui tutoie le soleil et met un faux nez à la lune. Admire, admire, c'est mon testament, c'est toute ma force et c'est mon chef-d'œuvre. Et tel, je crois que nul ne pourra faire mieux. Profond feuillage de sourire, où brillent encore bêtises nourricières, avec grâce angélique, ces deux arcs-en-ciel jumeaux. Profond, profond sourire, mon petit vermisseau. Profond sourire qui te prend par la peau du dos et te caresse doucement. Et sauras-tu sourire de ce sourire-là? Ô Dieu, les folles foudres infinies, mais à moi la santé suave du sourire. Ah, tu écoutes, ah, tu écoutes. Il y a déjà bien de l'homme en toi, petit lombric de toujours. Une histoire assez ordinaire, de chien et de chat, de nuit et de jour, de noir et de blanc, de chaud et froid, de fou et de diable vauvert. Il y avait un garçon et fille, dans des printemps et des automnes, sur la planète qui ronflait, autour des vents et des années. Avant, après, pourquoi, comment? Un peu, beaucoup, rose et chardon, et plume et plomb comme ange et bête, mangeant au même râtelier. Ah, j'oubliais que faim et soif, que terre et mer et guerre et paix, que mort et vif, que jeune et vieux, étaient aussi de la partie. Ah, j'oubliais que sang et eau, que sang et vin, que blonde et brune, que chair et sang, que rage et fête, étaient aussi de la famille. Amour et ses vagues de fond, soleil et lune et vous et moi, les pieds portant des corps étranges dans l'immortalité de l'âme. Tous les fers des vieilles tortures, fiston, toute la mer à boire, et tant de rêves à rêver, avec des mouches sur tout ça. J'étais là, mais je n'ai rien vu. Tout cela s'est passé si vite. Maintenant, j'ai plus d'amis chez les morts que chez les vifs. Mais quel silence au pays. Des croix, des dalles, des ifs. Compagnons, je vous en prie, donnez-moi quelques nouvelles de vos farouches prairies, où cingle peu l'hirondelle. Vous qui disiez, qui chantiez, vous qui chantiez à cœur joint, resterez-vous durs et quoi sur votre nouveau chantier? Pour marcher dans les sous-bois de vos profondes invites, je veux entendre au plus vite un chant de votre patois. Un chant qui soit digne de vos nouvelles vendanges et du grand jus de la vigne qu'on doit flûter près des anges. Jurez-moi bien que l'on aime dans vos bizarres séjours. Jurez qu'amour a le même goût fort de terrestre amour. Si vous voulez que je meure et paraisse à votre cour, chantez, sinon je demeure chez mes vivants pour toujours. Puisque les écrevisses marchent à reculons, le présent pour elles est toujours un passé qui s'éloigne avec douceur, tandis que l'avenir s'éclot à tout instant, comme une intacte surprise. Ah, quel charme de vie! Écrivez dans la pierre, elle saura longtemps garder le verbe en fleur qui coule dans vos veines. Mais la griffe de l'âge usera ses entailles. Sa poudre ira se perdre aux musiques des sphères. Écrivez sur le sable, il est plus vite à rendre au vent qui s'en nourrit ce que le vent mit devant dans la fable. Écrivez sur les arbres, ils mêleront de sève et vêtiront d'écorce un ouvrage de rêve. Écrivez sur le sang, il rougira de sang, un message de sang. Écrivez sur la mer, elle voudra calmer cette fièvre de mots dans l'illisible écume. Écrivez sur le feu voudra changer en flamme un verbe intemporel.
écrivez sur les songes. Ils trouveront des cris pour lancer un défi jusqu'au Dieu qui nous ronge. Mais toi, mon fils, écoute un plus secret conseil. Écris sur la lumière, on ne verra plus qu'elle, et ton signe joindra son néant naturel. Mon fils entend, mon fils répond. J'écris sur les murs de ma prison. Tu crois que c'est gai de vivre nu, tout nu sur la pointe d'une aiguille, avec tout ce vide autour de soi, avec tout ce creux dans les poumons, tout nu sur la pointe d'une aiguille, sans un grain de sable pour s'asseoir, et sans un nuage pour dormir, sans une chanson dans les oreilles, tout nu sur la pointe d'une aiguille, avec tout ce froid, ce froid, ce froid, et ce ciel muet sur les épaules. Tu crois que c'est gai de vivre mort, quand l'abîme d'être n'est pas être, debout sur la pointe d'une aiguille.